nggak kepake berarti. Nggak kepake. Kejauhan ya. Kejauhan gitu ya. Komplain sama kolektornya. Ini kalau sempit segini agak ke sini berarti harusnya ya. Bikin segini aja Pak. Oh, Segini aja. Ini posisi jignya di sini aja nggak apa-apa kali. Sini nih. Berubah bisa kali. Ya, bisa ya. Bisa kali Pak ya? apanya? Bikin ininya di sini. Lubangnya aja pindahin, Pak. Hah? Lubangnya tinggal pindahin. Iya ya.